Пӱӱн Улуғ хырлас айының 24-ҷі кӱнінде Катановтың адынаң хазна университедінің хакас филология кафедразына 75 чыл толча. Кафедраның тархынына тееліп, піс тӱрк тіллерінің ағырсымнығ сурығларын ӱзӱреріне чарыдылған наука-практикалығ конференция удур кӧзідіг тимнеебіс. Пӱӱнгі кӧзідіг аның узараны чіли полча. Тӧреен тілінің ӱгредігдегі орнын, аның амғы чуртазын паза тилечі оңдайларын ӱзӱрері полча. Чоохтирға кирек, мындағ конференцияны хакас филология кафедразы ікінҷі хати иртірген. Пастағы конференция кафедра Саян-Алтай тюркология институдында орныхчатханда полған. Пӱӱнгі кӱнде пу кафедра филология паза культуралар аразындағы палғалыс институдында тоғын парча. Килчеткен декабрь айда 75 час толар пӱӱн. Ол, ниме, танығлығ кӱнге удур, ниме, хакас тілі ӱгредігде тіп, ниме, темаҷа конференция иртірілче. Хакас тілінде, ниме, филология кафедразында пӱӱнгі кӱнде пістің пис кізі тоғынча. Анзы уғаа хомзыныстығ, полған тустар, 2000, ниме, чыллар тустан, ниме, тустарында пістің кафедраның саны 11 кізее читкен, штатный расписание андағ полған. Че аймах пасха алызығлар полып, Саян-Алтай тюркология институты чабылып, ниме, кафедрада тоғынчатхан кізілернің саны илееде хызырыл парған. Анзы, ниме, ӱгредіг, ниме, киренҷі дисциплиналарнаң палғалыстыра хызырыл парғаны, я, пістің, ниме, пасталығ класстарның ӱгретчілері орыс тілі тимнелҷең полған, анда прай пістің хакас тілі ӱгренҷең полған. Аннаңар ол саринаң, ниме, піди сағынғанда, хомзыныстығ. Че андағ даа полза, пис тее кізі полза, пістің кафедраның тоғызы уғаа алғым. Кафедрада тоғынчатханнарның ӧӧн тоғызы ол ӱгредіг кирее. Ниме, ӱгретчілер тимнері, ол сурығларҷа прай ӱгредіг киреен апарары. Че, ниме, ағаа хоза, пістің полған на кізі, ниме, наука тоғызын апарча, позының хайдағ-да сурығларынҷа істезіглер апарча, я, ағаа хоза студенттерге ӱгредіг нимелерін, книга, ӱгренҷең книгалар пазара, я. Анаң пасха ӱгредіг министерствонаң палғалыстыра пістің кафедра уғаа улуғ тоғыс апарча. Ол пістің хакас школаларына ӱгретчі, ниме, ӱгренҷең хакас тілі паза литературазынаң палғалыстыра книгалар сығарары. Ол тоғыс прай піске. Анаң пасха чон аразында прай парчатхан, чонның чуртазынаң палғалыстыра, ниме, парчатхан прай, ниме, чирлерде аралазары. Тӧреен тілнің ӱгредігдегі орны, аның амғы чуртазы паза тилеҷең оңдайларын ӱзӱрерге чыылысхан чон конференцияның тоғызын чахсы синде ирткенін паалап пиргеннер. Мында ӱлгӱнің кізілері, кафедраның ӱгретчілері, ӱгренҷілер, ідӧк хаҷан даа хакас пӧлиин тоосхан саблығ кізілер паза аалҷылар полғаннар. Сағамғы туста хакас филология кафедразы аймах наука кіннерінең палғалыс тутча. Оларның аразында Тыва хазна институды полча. Аның тоғынҷылары пу пайрамнығ чыылығға ӧнетін киліп парғаннар. Чылығ алғыстас сӧстерін читіргеннер. Пістер Сибирьнің тӱрк чоннары, хакастар, алтайлар, тывалар, якуттар полғаш шорлар, Чаңғыс ханның тӱрк уктығ тӧллерібіс. Саян таңның, ыдыхтығ педік Саян таңның артыы талазында Тыва Республика, мурнуу талазында, пеер талазында Хакас Республика, пістер тықа чоох эп-найыралдығ харындастар полып чуртап, ажылдап, арға-тужуғабысты солчып чорларбыс. Ідӧк чоох тутханнар аразында хайығ тартхан учёный Шима Доған. Аның чооғын полған на кізі чағын алынған полар. Ол пістің тӧреен тілібісті хайди пӧзік кӧдірче. Позы тізең хакас тілінең чоохтазарға ӱр нимес ле тусха ӱгреніп алған. Пістің тіл пілбинчеткен чир-суғҷыларыбысха тілні ӱгреніп аларға хаҷан даа орай нимес тіп чахсы кӧзідім полча. Аарлығ конференция араласчылары, коллегалар, ӱгретчілер паза ӱгренҷілер. Сірерге Турциядаң улуғ чолап читірчем. Пастағызын хакас филологиязының кафедразын 75 чыл тол парғанынан прай чӱреемнең алғыстапчам. Пу конференцияда аралазарға хығырғаннар ӱчӱн алғыстапчам. Ӧнетін Инга Кызласоваға алғыс. Тӧреен тіл ол чонның чӱреенің, чуртазының кӧріндезі полча. Анзында тілні пӱдірчеткен чонның хыйғазы, омазы полча, кӧрінче. Хакас тілі уғаа пай паза сіліктіг. Аның чилегелері уғаа тірең. Пурунғы хакас пічии 800 чылдаң сығара парча. Мин піди сағынчам, хакас тілінің прай нимелерін пілдір саларға кӱзі пар. Хакас тілі хакас чонның иң ызых ис-пайы. Университетте ӱгренчеткен тузымда хакас тілінең кӧп нимелер хығырып алғам. Оларны кӧр салып хайхап парғам. Алыптығ нымахтар, тахпахтар, нымахтар, сӧспектер. Прайзы хайиин тартхан. Аны соонаң хакас тілін истізерге чаратхам. Ам мин докторская диссертациямнаң палғалыстығ Николай Георгиевич Домжаковтың «Ыраххы аалда» тіп адалчатхан пастағы хакас романын истісчем. Пірее дее сидік полча, я. 75 чыл аразына кӧп алызығлар полған. Че хакас филология кафедраның ӧӧн тоғызы сылтаанда піс тӧреен тілібісті школада ӱгренчебіс, пӧзік ӱгредіг алчабыс. Мының алнында, тізең, ӱгретчілер читіспеҷең полғанын сағысха кирче хакас пӧлиинде ӱгренген саблығ чайаачы. Николай Георгиевичтең пасха Вениамин Григорьевич Карпов. Ой, хайди, мин ол хакас тіп чоохтанчатсам, чӱрегім кӧріп одырҷаң. Ниме, піске хакас тілінеңер тігі ӱгредіп, чоохтап, ниме итчетсе, ол чапчаң чоохтығ кізі, киртістіг чоохтанча. Анаң пастағы ла, ниме, ӱгренерге килгенде, пастағы часха, прайзын сурапча. Син кемнің холынаң килгезің, син хайзы школадаң килгезің? Мин, тіпчем, ӱгретчілер тимнеҷең училищенең килгем. Троякова Агния Фёдоровна мині ӱгреткен. О, тидір, Троякова Агния Фёдоровнаң сыххан студенттер, олар академиктер пӱӱнгі кӱнде хакас тілінең. Найлы хатығ сураҷаң Агния Фёдоровна, ниме, хакас тілінең. Аның, ниме, хайди тигі, школадаң піс читі класс соонаң. Ам киртінмессің дее, читі класс соонаң піс тігі ӱгретчілер тимнеҷең училищеге кіріп алғабыс. А пістің Ойбатта, ниме, ӱгретчең ол туста хакас тілін ӱгренмеен кізі, че ол позы хакас. Аннаңар доскада пасчатса, піс, палалар, хысхырчатчаңмыс, ниме. Ол че сиди пазылбинча, піди пазарға кирек тіп, анаң че, сірер, палалар, чоохтап турыңар, мин хакас тілін ӱгренмеем, мин физкультура апарарға ӱгренгем. Ана ти. Анаң андағ тимнегліг, я, миннең нимес, а пасха даа чирлердең, я, ааллардаң килген палалар, ниме, хакас тілін чоохтанарын хандыра даа чоохтанза, а аның пасчаң тілін пілерге кирек нооза, орта пазарын. Николай Георгиевич Доможаковтың сылтаанда хоос сӧснең пазарға кӧніккен поларбыс, тіпче Галина Григорьевна. Анаң Николай Георгиевич Доможаковты мин амға читіре чоохтанадырбын. Ӱгретчілернің алнында, чииттернің алнында, паза ӧнетін чоохтанарым килче, пу ХГУ амды иди адалчатхан университеттің ӱгретчілернің алнында. Николай Георгиевич позы писатель кізі, я, позы хоос сӧс пазар, пасчатхан ус кізі, роман сығар салған кізі. Николай Георгиевич Доможаков пір саринаң ХакНИИЯЛИ-ні асхан кізі, пічіктер тимнеп. Аны кӧп ӱр тимнепчезің пічіктерін. Аның соонаң писательлер пір кізін олох азып, Москвазар парып, анда чоохтазып, прай киректерін идіп, 5 чыл пазынаң ХакНИИЯЛИ асхан соонаң. Иди дее полза, ол пісті пеер ысчаң, писательлер пірігізінзер. А писательлер пірігізі ол туста мында полбаан. Ол тігде полған, ХакНИИЯЛИ-да, ол пулуңаста, пір ниме, пӧлігіс полҷаң анда. Ол піди тіҷең, анда одырча ӧнетін хоос сӧстең теелісчеткен кізілер. Олар постарын аны ол киректі ӧскірчелер кӱннің сай. Кӱннің сай ниме пазып, чоохтар, кибелістер, хайзы романнарда пасча полар тіп. Аннаңар сірерге анда поларға кирек тіп. Пӱӱнгі кӱнде дее хакас филология кафедраның ӱгретчілері алғым тоғыс апарчалар. Мин сағынчам, пӱӱнгі кӱнде хакас филология кафедразында тоғынчатхан, ниме, кізілер, ол уғаа алғым, ниме, чуртасха кӧрістіг кізілер. Олар чайаачылар. Кем-де пасча, кем-де тілбестепче хоза, я, прай. Ол прай нимелер, ниме, ӱгретчілернің, мин сағынчам, узун харааларда иртірілчеткен нимелер, хараа кӱнӧрте тынағ чох тоғыстарынаң палғалыстығ. Ол нимелер, ниме, ӱгретчінің пазында хараа кӱнӧрте чӧрчеткен ниме. Аннаңар, ниме, мин сағынчам, ниме, хакас филология кафедразында тоғынчатхан, ниме, кізілер асхынах таа полза, тоғыс уғаа кӧп иділче. А пісті ӧріндірче, піске кӱс пирче пістің студенттерібіс, магистранттарыбыс, пістің, ниме, аспирантурада ӱгренчеткен кізілер, я, пӱӱнгі кӱнде пістің прай ӧме 130-ха чағын. Анзы уғаа ӧріністіг, че хаҷан, ниме, Сойан Алтай тюркология институты полғанда, пістің, ниме, 400 азыра кізі полҷаң. Ол уғаа улуғ, ниме, ӧме полған. Че андағ даа полза, піс, ниме, кафедраның мының мындархы, ниме, чолы узах поларына ізенчебіс. Ол чол анда узах ползын тіп, піс прай нимені идерге кӱстенчебіс, исчеткен чонны, чонның тӧлін ол ниме кӧніктірерге харасчабыс. Оларны специалисттер ле полып, ниме, тимнебинчебіс, че оларны чонның чардығы полчатханын, ниме, полчатханын сизініп, ол, ниме, чонның ӱчӱн нандырығлығ поларға ӱгретчебіс. Тӧреен тілні ӱгредерінең палғалыстығ тоғыста хайди даа ӱгредіге кирек кинделерні тимнирі полча. Аның хоостыра Хакас книга издательствозының тоғынҷылары университетнең чағын палғалыс тутчатханын таныхтапчалар. 75 чыл аразынға уғаа кӧп тоғыс иділ парған. Не, мин пілбинчем, нинҷе сан анда полар ӱгретчілернің, журналистернің аразында. Че пір поколение, пір поколение килче. Ол тустағы учёныйлар ідӧк улуғ іс артыс салғаннар. И олар хакас тілін ӱгренерінге, тилідерінге анда улуғ тоғыс артыс салғаннар. Олар аның фундамент тимнеп салғаннар, я. Учебниктерді, ниме, хайди аны ӱгредерінде, хайдағ методика, ниме, хайди ӱгредерге хакас тілінге. Вот мин сағынчам, ниме, сынап таа пу, алып алза Дмитрий Иванович Чанковты, я. Аның учебниктерінең піс ӱгренгебіс. Аның учебниктерін піс ам, аны кӧріп, ӱгренчебіс, хайди амғы учебниктерді пазарға. А хакас тілін хайди ӱгредерге, аны методика саринаң хайди тилідерге, хайди уроктар апарарға, ӱгренгебіс, ниме, пособиелердең Любовь Герасимовна Чанковадаң. Ол ідӧк ол туста пісті хакас кафедра пастыра хайдар ӱгреткен. И пӱӱнгі кӱнде чоохтирға кирек, сынап таа Николай Георгиевич Доможаковтың учебниктерін кӧргенде, я, хайдағ мындағ кӱстіг учебниктер полғаннар. Теория саринаң, практика саринаң. И вот амғы туста піди сағысха кирчем мин кемні, Венедикт Григорьевич Карповты. Вот аның научный грамматиказы полған на пістің пӱӱнгі авторның, я, настольный книгалары полчалар. И аннаңар ол палғалыс, ол кафедра тӧстелгеннең ох пасталған. И амға читіре ол палғалыс парча. Ӧӧнінде чоохтирға кирек, пӱӱнгі тустағы кафедра, я, сынап таа кӧп тоғыс апарча ідӧк. Олар, ниме, студенттернең не тоғынминчалар. Олар уғаа кӧп общественный тоғыс апарчалар. И паза пістің учебниктернің олар ӧӧнінде авторлар полчалар. Сынап таа пу наада наачылалған пастағы класстаң 11-ге теере хакас тілі паза литературазы учебниктерні тимнирінде кафедраның учёныйлары ӧткін аралазып, наука саринаң устап парғаннар. Лариса Ильинична Чебодаева пістің пастағы класстаң тӧрт классха читіре научный руководитель полча. Ниме, ол хакас тілінең. А пис класстаң 11 классха читіре прай учебниктернің автор-составитель, авторы полча. И вот ол, ниме, системаны, мының алнындағы пирілген система, тіл системазын, мының алнында пирілген методика системазын апарчатханы ол уғаа кӱстіг, ниме, кізі апарарға наука саринаң поларға кирек. И вот оларның пірсі полча Лариса Ильинична Чебодаева. Чебодаева. Пу кӱннерде ле піс алып алдыбыс хакас тілі 10-11 классха ӧӧн синінде. Пу халғанҷы продукция пістің ниме, пу ниме хакас тілі, мындағ учебниктер пістің ещё школаларда чоғыл. Ана ФГОС хоостыра піс учебниктерді ит салғабыс хакас тілі, паза 10-11 классха, ниме, ӧӧн синде, паза тирең синде, методика чӧптері идӧк иділ парған, паза, ниме, сыныхтағлығ тоғыстар. Ол прай пу Лариса Ильиничнаның устаанынаң апарған. Идӧк Лариса Ильиничнаның ол кафедрада кӧп чыллар тоғынған, кӧп тоғыс иділгені нименең ещё палғалыстығ. Ол кафедрадағы учёныйлардаң ол уғаа кӧп, ниме, оларға полызығ иткен. Вот алып алыңар пу учебникті, ол авторларға кирче, и олардаң хада тоғынча Инга Людовиковна Кызласова. Ол амды уғаа пыс парған учёный тирге кирек, я, кафедраның пӱӱнгі кӱнде, ниме, устағҷызы. Идӧк ол, ниме, Марина Алексеевна Боргоякованы, Медведеваны, ниме, аны Боргоякова тіпче, Медведеваны авторский коллективке алып ӱгреткен, я. И ол саринаң, конечно, пӱӱнгі кӱндегі, ниме, учёныйлар тіл саринаң учебниктерді итчеткені піске хайдар улуғ туза. Алып алза кемні, Наталья Николаевна Таскаракованы, литературадаң, пістің же, ниме, идӧк литературадаң учёныйлар пӱӱл асхынах, хайзылары піске учебниктер пас пирерге мындағ тимделер. Ол Мария Петровна Боргоякова кӧп чыллар кафедрада тоғын салған. Ол амды пістің Хакас книга издательствода, ниме, методист полча. Ол пӱӱнгі кӱнде литератураны пастағы класстаң 11 классха читіре ӧӧнінде учебниктердің ӧӧн авторларының, ӧӧн авторы тирге кирек. Ол, ниме, Мария Петровна Боргоякова. Чоохтирға кирек, Николай Фёдорович Катановтың адынаң хазна университедінде хакас филология кафедразы ол олаңай ла ӱгредіг пӧлігі полбинча. Мында хакас тілін чахсы пілчеткен чонның ӧзені тимнелче. Тӧреен тілібісті алнынзар тиліт парар тӧстіг пӱтче тирге чарир. Аны чахсы сизініп, пос тузында аның тоғызын алғыдып, Соян Алтай тюркология институды азылған полған. Че соонаң ол пу сылтағларнаң институт чабылып, пӱӱнгі кӱнде ол тоғысты хакас филология кафедразы ла апарча. Мындағы ӱгренҷілернің кӧбізі мының алнында паза ам даа ӱгретчі полып, хакас ааллардағы школаларда тӧреен тілібісті паза чоныбыстың культуразын кӧдір парчалар. 47 чыл анда тоғын салдым, Ӱс-Чилдегі школада. Я, иң не пастап килгенде 27 час пирген, русский пирген, хакас тілі пирген, класс устағҷызы пирген, 158 салковай алҷам ахчадаң. Анаң ниме, килген. Аха. Ниме, ол чылларда сағысха кирзе, я, табырах ирт парча чыл, табырах. Мин ӱгретчі пол, пӱӱнгі кӱнге кире, ниме, учебниктер хакас тілінең сығарғам. Хакас тілінең пятый, шестой, читі, сигіс, тоғыс классха кире хакас тілінең, 10, 11 классха кире хакас литературазынаң сығарам. Сагалакова Елена Михайловна анда даа устаҷаң. Ол кір килҷең школазар. Мына пу классха син хакас тілі пас сал, число аны пирҷең, ол числоға хайди даа ағыл киліп пирібізерге кирек полҷаң ол тоғыс. Тоғыс хатығ полҷаң, харазын узубин, харазын узубин пасчаң, иртен апарып, автобусха апарыбызарға кирек полған. Но Сагалакова Елена Михайловнаға мин, ниме, алғызым читірчем, мин андар кирген ӱчӱн. Аның соонаң кем, Арчимаева Мария Сергеевна, учебниктер пазар тоғысха. Ол иргі учебниктер, иргі поколениеға тіпчебіс, а мына учебниктер наа поколениеға сых парғаннар идӧк, хакас тілінең, кем, Лариса Ильинична Чебодаеваның устаанынаң, ол пісті мында чыып, тоғыс пиріп, пістің тоғыстарны піріктіріп, ниме, книгалар сығарып, иди ниме иткен. Ну, ол книгаларның ӱчӱн, ол иң не пастап мин хаҷан книга сығарып пастаанда, ӱгретчілернің аттестация парысхан. Ол книгаларның сығарған ӱчӱн мин аттестацияны, хайди тіпчелер, автоматтаң алҷам. Мин пӱзӱӱнге кире пірдее папка паспаам. Иди ле киліс парған мағаа автоматтаң на парарға, ниме, аттестацияны. И ол учебниктернің ӱчӱн меге мында чахсы киректер ӱчӱн орден адалча, аны пиргеннер. И аттестациядаң мин иди парып одырғам. Анаң соонаң 93 чылда піс пастағы ӱгретчілер, Окунева паза Нижний Тӧӧдағы индішкі школаның ӱгретчізі Надежда Алексеевна пастағызы Хакас Республиканың саблығ ӱгретчізі алғабыс 93 чылда. Хакас пӧлиинің пайрамнығ чыылии алнында кафедраның ӱгретчілерінең мында аймах чылларда ӱгренген улустың чапсых тоғазығ ирткен. Алнындағы ӱгренген чылларны сағысха киріп, хынығ чоох парған. 52 чылда мин как раз хакас пӧлігін тоос салғам. Даже хакас тӧзі килбеес, піс хакас пӧлігінде ікі ле чыл полғабыс. Анаң соонда ноға-да пісті орыс пӧлігіне кирібіскеннер. Ӱзінҷі курсха ӱс ле кізі килген. Мин, Михаил Иванович, Собакин. Анаң пісті кізее санабин, хакас пӧлігін чох идібіскеннер. Хакас тілінең анаң арман аспирантуразар парғанда, анда хайдағ-да улуғ скандал полған. Ноға орыс кізі ысхазар. Вот. Орыс кізі. Я, орыс кізі, тӱзі орыс анда. Дипломда хакас тілінең сізі дее чоғыл. Хакас тілінең ам диктант пастырды. Кемкоков полча. 49 алҷаас ит салдым. Прайзының рекорд. Ам тіпчем мин, а мин идем, кемге, Николай Георгиевич, мин тіпчем, ноға пеер алып алғазар, мин хакас тілін чахсы пілбинчем кізіге, мин тем, хакас тілін тем только пизінҷі ле классха читіре ӱгренгем. Анаң тем мин Таштыпсар килбеспін, анда хакас тілі ӱгренмеем. Анаң хайди полғазың, от тем 49 алҷаас ит салғам. Анаң тіпче, а матап кӱстенмезең, анаң тіпче, а кӱстенҷең полза, тем кӱстенем, а хайди кӱстенем. Ам ол кемзер алдыра ағылды мині, Коковсар алдыра, ам тіпче, пу пала кӱстенер, тидір, аны, тидір, ниме итпеске, сығарбасха. Мин тем сразу парыбызарға, піди хайди андағ алҷаастығ. Анаң кӱстен читпеспін зе. Ол ӱгретчіні я позымнаң тизер иде, ниме, хакас тілінге ӱгренгем. А чарым чылға грамотнозымны мағат идіп алғам. Пірдее паза ана мынартын парыбызарға тіп сағынмаам. Студенттер хайдағдыр парлап одыр поларға. Пірдее тигібізіннер піске. А ниме ӧчізін сурыҷаң. Лариса Ильинична идӧк пісті хакас тілінің грамматика, прай саринаң ниме, пастағы сессия тутча пісті, зачёт турғыспинча. 8 час ирге читіре одыр салҷаңмыс мында. Вот, ниме, диктант пас салча, анда алҷаас тіпче. Тілеңер, хайда алҷаас. Пас одырча. Ам тілепче, прайзы, ниме, табылча, ана чоохтапча, хайдағ правила, ноға мында алҷаас, ноға піди пазарға кирек. Пас одырып алып, ана чоохтапча. Правилалар, ниме, постары сағынып одырча анда. Унзы аны сылтаанда идӧк ниме полар. Ольга Гавриловна чахсы, ниме, тіпчем, алғызым читірерге сағынчам. Ол пісті килгенде хайди пос палаларына чілеп, полысчаң, кӧрҷең пісті, хырыспаҷаң. Ну, аннаңар, ниме, ну, прайзына алғызым читірчем. Институтта 5 чыл мында ӱгреніп, 6 чыл ӱгреніп киліс парған анда. Ниме. Кӧп хомай сӧстер искем, газетада пасханнар, Саян-Алтай тюрколог институтының хомай. Ну, мин сағынчам, ол пасхан кізілер, ну, чоохтабас, анда даа мин тӧртінҷі курста полғам, хабар анда, хакас чир полған анда даа. Хабар полғалах полған. Или хайди анда пас салғаннар, сығарба Саян-Алтай тюрколог институтының Катановтар, анда статья полған. Ну, мин сағынчам, кем, ол андағ кізілер, хайди чоохтирға. Кем пос тілінің тадин пілбинче, пайын пілбинче, ол хаҷан даа пос тілін сӧклеп одыр ол, чох тир. Кем аны читіріспе. Аннаңар андағ кізілер полчалар, ну, полған ӱчӱн хайдағ даа кізілер полчалар. Аннаңар сағынчам, андағ даа ол полза, пістің, сағынчам, пістің чонда Николай Фёдорович Катанов осхас кізілер тӧреерлер, тіл нимедірлер, аннаңар. И сағынчам, пістің институт, Саян-Алтай тюрколог институты, чалғыс институт, хайда пістің чииттерні, пістің чондағы чииттерні осхырчалар. Мындағ пайрамнығ ла чылларда чылығ сӧстернең алғыстас читірілче. Пасха кӱнде маң чох тоғыс парча. Хакас пӧлиинде ӱгредігдең пасха чииттерні чуртасха ӱгретчелер. Хайдағ хылыхтығ, хайдағ оңдайлығ поларға, хайди кізілернең чоохтазарға, чон аразында посты хайди тудынарға кирек. пӧзік ӱгредігліг кізі. Ниме пирген мағаа пу андағ, хакас пӧлиинде, хакас кафедразында ӱгренгенде, мин сағынчам, ол найлы чахсы пістің пілістіг ӱгретчілер полған Венедикт Егорович Карпов, Дмитрий Иванович Шанков, Ольга Гавриловна Тургашева, ну, анаң даа пасхалары, мин сағынчам, ідӧк чахсы піліс пиргеннер. Олардың пілістері кізіні хайди, олар ӱгреде, кізіні ӱгретчеңнер, хайди тудынарға, хайди тоғыс пазарға, хайди кізі мынаң чоохтазарға, мин сағынчам. Ол прай кізінің нимезі чуртазында ол найлы кирек полған. Я, анда ӱгренгенде кізі пос алынҷа тоғынарға ӱгренчең зе. Пірее курсовой пас алай ба, хайдағ даа пасха тоғысты пасчатсаң, анда позың сағынып, позың оңдайынҷа пасчазың. Ну, анда ӱгретчілер полысчалар. Ідӧк мында чииттернің чайаачы кӧңнілерін тилідерге кӱс салылча. Кафедраның ӱгренҷілері аймах пасха кӧрім марығларда хынып араласчалар. Піске «Алтын кӱскӱ» марығны кӧріп аларға оңдай полған. Аннаңар хысхаҷах тіп пастағы кӧзідігде чоохтаан полғабыс. Мында алғы марығ читір пирерге сағыс пар. Улам марығлар ӱгредігліг парчаттыр. Кибелістерні паза сарыннарны тілбестеп толдырарға кирек полған. Тілбестері ол ідӧк алынҷа сидік тоғыс полча. Ӱр мынаң парча кӱскӱ, майых парбас намырдаң, от паза сарығ ӱрлер. Пулуттар пазох килгеннер, хайдаң алча чил оларны кӱннің сай. Кирегі халбинча, кирегі халбинча. Хадарчам халғанҷы кӱн, пу айда чылығны кӱні, хадарчам кӱскӱ кӱнде кӧмес чайғыны. Хадарчам кӱскӱ айна, мағаа пазох хатырча, кӱн килзе, пазох наңмыр, пазох наңмыр. Кӱскӱде кӱске дее пай. Студенттернің андағох сағыс. Олар чир-таманаң аймах ниме-ноолар тимнеп килтірлер. Хысхызын пу яблах хусхумнар чииске парарҷых неке. А пістің адалча тадар пати. Ноға пати, потому что мында кӧбізі иң кӱскӱдегі иң кирек овощтар мында чыылыс парғаннар, и олар мында тусуются. И олар как будто полчалар Мальдивада, піс хынғабыс адап саларға, типа, пістің ас-тамахтар. Ас-тамахтар Мальдивада тынанчалар. Андағ тоғыс, ну. Піди хатхы-кӱлкіде чайаачы кӧңнілерін алғыдып, иртче пу марығлар. Турчадаң олар ӱгредіглерін тоозып, аймах орыннарҷа тарас парарлар. Пу чииттернің орнына пасхазы килер. 75 чыл аразына илееде ӱгренҷі хакас пӧлиин тоозып, чуртаста постың ізестіг орнын тапхан. Андағ полар ӱчӱн хакас филология кафедразының ӱгретчілері прай кӱстерін салып тоғын парчалар.